Aduh, patah-patah salah. Tunggu. Salah patah-patah. Coba. Pace, Pasha. Bafri. Lu kemana aja Pace sekangen? Iya, Pus. Saya di Ambon, bro. Di Ambon, bro. Saya udah lihat live ini. Joking, man. Halo Pace, halo. Tuh hari lihat ini. Ingat aku nggak? Pace. Pace kenapa jadi? Masih jadi event. Mati satu tuh. Harus sabar teman-teman.